Дзӕуджыхъӕуы кусы гуманитарон ӕххуысы пункт. Сӕрмагондӕй байгом Луганск ӕмӕ Донецкы республикӕты цӕрджытӕй йӕ цӕрӕнбынӕттӕ ӕнӕбары чи ныууагъта, уыдонӕн. Пункт фӕзынд акци «Мы вместе», зӕгъгӕ, регионалон клубы хъӕппӕрисӕй. Бацархайыны фадат дзы ис, кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Амалхъом адӕм, ӕхсӕнадон ӕмӕ хӕрзаудӕн организациты минӕвӕрттӕ ныридӕгӕн фӕхӕццӕ кодтой фӕцӕрынӕн хъӕугӕ дзауматӕ. Химӕ зилӕнгӕрзтӕ, уӕлӕдарӕс ӕмӕ ӕндӕртӕ гуманитарон ӕххуыс ӕмбырд кӕнынмӕ ӕххуыс кӕнынц Адӕмон фронты Молодежка ОНФ, фонд «Быть добру»-йы активисттӕ. Уыимӕ ма парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕмӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты минӕвӕрттӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, дӕсӕм мартъийы Цӕгат Ирыстон суазӕг кӕндзӕн 500 адӕймаджы Донбассӕй. В рамках клуба акции «Мы вместе» совместно с друзьями, организациями мы запустили эту акцию для того, чтобы неравнодушные люди, бизнес-сообщества откликнулись и помогли собрать необходимую помощь. Что входит и в помощь, то это продукты, где-то продукты первой необходимости, да, там не скоропортящиеся, а те продукты, которые могут отлежаться. Это бытовая химия, это одежда, это канцтовары, ну и то, что необходимо для детей, для проживания. Ирон адӕм рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр сты зӕрдӕхӕлар адӕм. Мӕ мах абон ӕрбамбырд стӕм. Бирӕ адӕм сӕхи нӕ фӕндыди, фӕлӕ афтӕ рауади, ӕмӕ хъуамӕ ӕрбацӕуой Ирыстонмӕ. Мӕ сын мах бацӕттӕ кодтам дзаумӕттӕ, кӕцытӕ сын сӕ къух фӕрогдӕр кӕндзысты ӕмӕ сын баххуыс кӕндзысты. Уым гыццыл сывӕллӕттӕн дӕр и суанг ма хъазӕнтӕ дӕр. Мах бирӕ азты кусӕм бирӕсывӕллонджын бинонтимӕ ӕмӕ йӕ зонӕм, что ӕцӕгӕлон сывӕллӕттӕ нӕ вӕййы. Иууылдӕр сты мах.